nang paklang na pulo non malom nini thompen ke viral mate hur ke chodut alam the Ranbir Hanse karbi konten amalik alangli nili tumban ferangke adumapan karbiang longa ferangke ke kaddu ko ibantani respect pipi man pipi piun pidordik halaso kipu alam thesi nili tum men ferangke athengnu wangnang koklo lapen nili tum alang lipan thang chu phudunde kumane alang li personally kece fodo kok tai kumane alang li pen asapo kece tonte do kok tai hala solong puti nangli Ranbir Hanse karbi konten amali nangli doan karbiang long ferang ke pam patipon pruike nangli ta kicok celu ate nangli sipu nangli ta hai dugiter muni pudi hali dugiter muni pusi cipu lape nangli ke mass and communication do pusi cipu pudi nangli ko sonno ngarli dunrong nili tu manang tanta ko sonno ngarli dunrong si nili tu ban karbiang long media doan manapa tipon pruilo pini karbiang long mass and communication ke apensi al PhD kuri dum dulu pini rong para sanghodo pini terona sanghodo pini komane tum non charli bom hala tuman ko pilo nangli ke mata lang plot loma mate nangli mek eglong ledet manangli pini ke texer bari award ke long tum do hala tuman ko pilo nangli ke mata nangli kupi ke mata se karbiang long a media tuman an ke lang plot pik pudong ki pulma lapen te isialam the nangli ki pu karbiang long media ke mitrikta pas pe andar mitrik tum si claim har secondary pass pe tum BA pass pe tum si claim acha nangli la ane ke theklo nangli chini ma do ma theklo ma je kar da media lo ke claim tum ke BA pass wek nahi har secondary pass wek nahi lapen mass communication do wek nahi pugunane ke to khuddo ma nangli ko kupi to matar nangli jom se ke thek pi ka bang phulo bolote nangli hola matha ji polo nangli kupi lo ka matha rongke pini nile tum ke claim klelo mani tum nili tu manange jong kupi nangli nang jong nile poisa ki demand do komane media tum ke godi media nile tum kupi lo ke claim nili tum pan nang jong dado komane poisa ki demand mote hola panamen edong nangli paklang dado nangli rat pan pati ponri nangli komane pan aning paduri ka kam claim ri nangli puda hai nahi nangli amu ka sang ho nangli tumke poisa ke demand laan pute oda dai puda ko nangli pen ke cepo komane channel si nangli long natok dun pute halapan puda ko nangli karbiang long reporter pan pakoy pon puri karbiang long reporter tum do clip kle pini karbiang long reporter tum chekloi jonaphan news represent lo pulote karbiang long upilo insam reason man medejima nangli tong doan a news ta ridam koma ato kono tanang lipaklang koma keso kiun e pen cenglok ke bo phe kele lo nangli tong paklang ko nangli tong dam ba to kono nangli lo arni sibak tok maje komane keso komane department komane lo son bu paklang duma komane pan kirap no an komane pan kisung ke podun anu ahodak pan kewan tu nangli ko ana paklang dulo nangli phani ni tum nang matha kimi sinang mata karbi konten tu kimi sena bang pulo karbi konten tu kang pu Ranbir Hanse ke kimi sena bang pulo sini tum hoklo amen theklo lo nangli long kani tum follow dun sitame nangli inut bahini ke chok chelong nangli hapujong wedesi kadu we karbiang long arat pan pon prui lake nangli chokje nangli patani tum karbiang long reporter do ampesi nangli pada condemn lake nili tum ta condemn nangli pada nanglang klop ji nili tum ta pini karbiang long ato kano ke paklang nangiadim karbiang long pen kupina kiron ke bak ke pacetangal adim karbiang long ko amma develop ledim ke paklang nangli to ngapaklang ma la pente la Ranbir Hanse lo karbi konten lo Ranbir Hanse ke puslo penangan karbi atum iditung karbi atum doan
komen ki pedun tum nangli tum matha pami si komen tok dun loma nangli tum chini pami si komen tok dun loma wa komen pidun loma je nitum contribution abe khai pantu pini nilitum perangke tum jong si claim pipe pote pini Ranveer Hanse tong nang claim poma pini Ranveer Hanse si nangli tum chohang lo pote nangli tum long Ranveer Hanse si news nang cover poma nangli tum Ranveer Hanse si content nang report poma pini komane kisu pini komane kiso pini komane kile le kinma kile hala sopan ke paklang ko pilo Ranveer Hanse tong paklang nangli tum da matha pa mekatha je Karbi Anglong reporter tum pinangana tum ke godi media pasal tum mata kono tala nangli tum jong ite jong dak no nangli tum bangban pati konfruiri lapen komen ke to atum nangli tum bangban pati ponri nangli tum mata pameka tum nangli tum joine si nili tum da kere nangli tum joine si nili tum news ke clear pulote nangli tum manang paklang di pede tuma nangli tum manang khan di pede tuma nangli tum manang pali di pede tuma lati nangli tum ta matha pamekale komen tok dunoy matha pamekale nangli tum ada dalam dita pudunoy nili tum media tum pini all Karbi Anglong media tum mantan itum do klipo pini Karbi konten betong nang rapuma komane kisung komane ke jahine komane jangre komane ke thek te komane akeng kelok komane akeng te kok hala tum ke paklang ke komalo ka paklang Ranveer Hanse to paklang ma mate nili tum herang ke tum paklang lasi nangli Ranveer Hanse Karbi konten amali prab jimpen Karbi Anglong media doan pan nangli dia cohang bek ning lapen nangli nang theri nili tum ban jong sibo sondak pote nili tum ta FIR pinang kong punang herere nili tum nang herere nili tum Karbi Anglong doan media celang peti nangli phanta nili tum nangli nang kokpu nang chini nang kokpu lasi kado kawe Karbi Anglong solang dora doan ban nilitum isi cuning ridulo nilitum unan ke nilitum khai panang claim pilo Karbi a society pamisenang punitum claim pi borilu komane ke chokche komane ke lele komane pen ke chokche pangban pudun pen komane ka chohangder hola tumani tuma pudun ge hola tum che powe nang tu doan ferang ke ban pati ponri lasi nili kado kawe ban Karbi Anglong solang dora doan lapen Ranveer Hanse pan dia cohang loiku alam the pusi dalam the ri channel kewang dia son ke la awe det nang po pusi nili alang lipat klar tak menjongkot ahemku Ranveer Hanse alang ahem nili tum chini ne nono mat nili tum ahem chini ne sida nili tum ahin pen alang lipan tang kipu dia thaita ave lapen kedam tang an alang nil tu malang lipan thang kaci urta ave thang kaci phuta ave thang kaci punang ji alam sita me ave sita kedam tang a video lang li sia video kamonai pen komatni a media person pen alang li pene ning sam sita tamasya alang li hala pansi ke boy puselang li lam klar kaci pi sita alang li lam kaning je bang ke phar thek thelu ne matang de kaning je tong ke thek thelu ne sita alang li ke most highly educated and intelligent person ku selang li amina mat ke chipu tola tan ini tum nali panang bisas lo sita nang li hala ke phar thek lo ne mate kaning ye binong lo ne all over Karbi Anglong media a reporter do an phan nang li ke nili tum nang li par respect nang pinangji bole nili tum non press bitang hangali ma press meet kang ni gali nang li respect nang ki pg la ke nang li ning ke hang nang li nang pingtung pulutang te nang li pipo ingtung te pul ke nang li lam lo lapen Karbi Anglong rat bang respect PG pipe halake bang ani anutin aning sia kapre asini tum dak nangli panang kipu dunji nang kipu ji nangli pan respect nang pino nang pi nang ni pule nili tum press meet kang ni kali sita nili tum ning duka bang ke nangli all over Karbi Anglong reporter pan kapin ren lapen lampar ganing dia joni si nili tum cecak lapen jar you da nangli phan le nang pu pusida no nili tum nangli nang curi repin pen nili tum kupine Karbi konten phan juno da ningje pulutang te nangli ta thurvek ko lapen nangli lamklar ti pilo tumi lamklar ga ti pi gela ka nili tum manake therong nili tum non press meet kang ni ge nangli phananga ther da kali lasi nangli ge pu bangke upai na pai munili FIR pidam det pahai FIR ki pi or muke nangli del ke thekali lapen no nili tum chingwai bomlo nangli phan ke
nang li video ke selama long nili tum thang nanga chu chudun horobe thang nanga churia be nang li nili tum laan nang ye condemn laan lampar kan inje la soteng lo pote nang li pan kan nili tum pasta soita kes nampa bon unjong se hok lo tamte lapen no mat at present nili tum sing vai bom lo lapen nang li pan kes nang piji ke nili tum personal ang pipe all over kar benglong all mi do ana reporter ting room si nangli pu thak la pu som si lam hoi nang piji nangli charting cheto war cheto rock anang li mo la ke nangli ning chi ru re pulo tang te la ke nangli prang si khopo nili tum manang theri nili tum nili duty nili tum cheklem lo la pe nili tum pupe je kaddo ko ve mil lab lo puni tum chi pupe komat ni du hala phanang li nangli pu wet no la pen nili hin pen isi lam kal ke pidung kang tung gel han lo non labang sokar di konten po video ke monai lo ong dung ladak nilu tum chinilor amuni tadu komen ki pidun nilu tum directly jong dak pola ke APHLC pula regional political party ki claim abang pia tum penang an komen ki juno ki pia tum do lapen be kapre political party atum lason pidun de lapen heglong le nili tum political wing kali lapan political pa nili tum ka cerap thang tabi nili tum ke middle sidu nangli tum yong sinang hang pulutang pe nili tum wangko komane yong sinang hang pute nili tum puputa nili tum ke angbong sidu lasi laso alam ke cipo long komat ni party alam hoi ke pawang ye phan ladak ke lam nang munai dun ignang ni las lapen isi bang ke ason tin along sida kedam tang MLA agar bida singing leng a video ka viral apu tha penang an karbing long media phan mane ka padaun je aning hang atum du thek se ratum kali enta lata lapen news lang ve ratum ke nang tok dunde la arta ke komatum lapen matha thek the tum si lahaya comment ke tok lasi monili karbiang long rat lapen especially karbi content hem ku ranbir hanse phan nili tu mahin pen kipu gelahan lo nangli news lang tha kedam tang bida singing leng MLA alang li video ka viral hu news pima pipema nangli news dam ra check dam tha lapen hala news kilang le tumta lang le pin pen comment bang pidun tabri nil tum batai kon si ki pima ki pipema ke hala news long le lang damu a channel konani channel ki pipe da dota hai sita ong dung channel ke bida singing leng a news ke pilo lapen tangdak lo lapen penang an a news long ke padam lo kasi ong dung atum ladak mane advantage ang chuan atum dopik komen long thek long teng pulo tang te kali galang la bida sing leng kali galang bida sing leng news lang non nang tum karbing long live ma news 5 ma news fast ma b news ma karbing long today ma program la son si do hala dang nang tum check dam pima pipe ma an le nang tum comment along bang lo nili tum ahin pen nang li phan nang chuning rila pen isi nang li phan nang ke ther puta kali lapen nang li phan nang ki pudun tot puta kali nili tum nang li phan nang ke ther ya kam ase ave lapen nili tum ke ther tum ta kali nang li phan nang ki puto je tum ta kali sitam nang li ke chok chedet ak jok si nang li kaduk ko be phan patti pon pruya joini si nili tum che chak no dak lapen nang li personally puwang hala le belek alam personally nang puwang hala le belek alam non ke nang li social media long pache thang plupen all worker beng long phan ke pamang huji pu kabor ilong la so long bang nili tum phanai condemn bang ke nili tum nang li phan sita mini tum nang condemn lo lapen nang li nang ke ther ke nili tum ke therere lapen nang li patumi lang la so video ke klang je FIR pide thai pu pinon sita nili tum nang li phan la pu son se FIR nang PG nang li nili tum all kar benglong media chelang paksi nang li puthak la pu son se FIR nang PG nang li jeta warnu dagi nili tum nang li tumi ki pu FIR nang PG pu mati nang li ke lam dia ke cho hang ya lam ke hello lo nang ke ther tu aja nil tum hang ke nang theri nang ke ther pe nil tum theri nil tum duty pima nil tum ke cheklem nil tum chi chini lapen FIR nang pi pu la ke nang li ning ke ha